larezon, set apremidi, le 25 out a 2017, larezon ki nou pe zwenn azordi, se ki nou'nn resi fer enn gran viktwar pou tou bann viktim de Ponzi. Li bon ki nou rapel, bann Ponzi, se ti kre legal, nou ti kre bann antite, bann kreatir legal. A tit dexanp, Madam Bimla Ramlul ti ena tou so bann lisans pou opere. Idem pou White Dot, idem pou Emidor, idem pou le paster Gabriel. Pou Madam Sunkai, Madam Bimla Ramlul, li bon nou dir lapopilasion ki bann dimoun dan Sunkai pe gagn zot kas 100%, zefor ki nou pe fer, mwa mem e Misie Rama Valayden, Assad Piro, Nawaz Dookie, Niven Moonsamy, Isen Subramanian, Vinesh Boodhoo, Nilkant Dulloo, Urvashi Bissoondoyal. E li bon, se ki bann personn pe gagn zot kas. Me kel an res pou konsernan White Dot, konsernan Emidor, konsernan mem le Ponzi-like, mwa, mo pa konvinki antan ki enn kontab, enn ekonomis ek enn avoka ki le Super Cash Back Gold, se enn Ponzi. Ziska ler nou pe dir se enn Ponzi-like. So, it's a Ponzi-like, donk li kapav enn Ponzi, kouma li kapav pa enn Ponzi. E mwa, mo dir dan levantialite, li pa enn Ponzi. Ki gouvernman pou vinn dir? Ki Roshi Bhadain ti pe tap lestoma, li ti pe dir, lansien minis, li vinn dir se enn Ponzi. E la, nou gagn lexanp resan de lafer kot Leta Morisien bizin pey 6 miliar. E mwa, mo ti a kontan ki tou sa bann domaz ki Leta pe peye la, an pasan, mo pe dir sa, li sorti dan enpe, enpe lamone sorti dan Sun Trust, enpe lamone sorti enpe dan kof, enpe partou, partou kot nou bann vie politisien la, dapre Harish Boodhoo. Konsernan Super Cash Back Gold, nou fini drafte enn plint. Nou ena enn gran reynion lindi a 6 er PM a Bonne-Terre, vizavi CNT Depot, vizavi CNT Depot, setadir Tamil Hall. Mo pe demann tou bann gran, lagrann fami viktim de Sunkai, lagrann fami viktim sirtou de Super Cash Back Gold, de BAI, vini, ekout nou mesaz, ekoute legalman ki nou pe fer. Sa mouvman legal la, se enn mouvman apolitik. Li bon nou kone, nou ena nou kamarad Assad Peeroo ki ble. Nou ena nou kamarad Rama Valayden ki pou lemoman, li ankor rouz, me li lor laport kot anytime li kapav sorti. Donk, nou ena enn mouvman kot legal ki pe leve pou ed sa bann viktim la. Li bon seki nou kone, fre ki nou pe pran avek sa bann dimoun la, nou pa pe pran bann fees exorbitan, nou. Nou pe pran ke 10 000 roupi, e answit, ena enn fre ankor pou peye apre de 2 3500, e nou pe pran 10% lor montan ki pou rekipere. Minis, ansam avek direkter NPFL, ti al donn statement kont mwa mem, Misie Rama Valayden e Misie Savli Mootee. Kaviraj Bogory ti bizin al reponn Central CID pandan enn zourne parski mo ti dir bann propo ki li ti trouv deranzan. Me mo pa ti montre mo laryer a lapopilasion, si nou rapel lepizod de Misie Roshi Bhadain. E sinserman, mo donn enn kart rouz a Vishnu Lutchmeenaraidoo, mo donn enn kart rouz o minis Pravind Jugnauth, antan ki minis de Finans, e mo donn enn kart rouz a Ravi Yerrigadoo. Poukwa? Mwa, mo ti dir, si nou pran lexanp de, nou pran enn konsep de kontabilite ki nou apel factoring. Setadir, Leta, parey kouma Sim Finance fer, li aste tou sa bann det, setadir tou sa bann det ki bann dimoun ena, ki BAI dwa, Sunkai, White Dot, Emidor, Westminster. Lerla, se Leta, li pran so armada legal, li pran le State Law Office, li koumans rant bann kes, parski pa bliye dan konsep, enn konsep de drwa bien sinp, drwa de swit, once mo'nn aste sa bann det la, e petet lonorab Premie Minis pou poz mwa enn kestion, me kot pou gagn kas? Mo dir li, li sinp, issue treasury bills, issue treasury bills, mo donn Pravind Jugnauth, mo dir, valer di zour to extrememan inpopiler, montre to kara, montre to valer, montre ki to kapav fer, montre ki to ena a ker lintere de lapopilasion, montre a ker ki to ena kiksoz ki to kapav donn sa pei la, montre ki to vo sa letof Premie Minis, montre ki to vo enn Premie Minis, montre ki to pa'nn pas par okenn linpos, ki to pa bizin pas par linpos pou vinn Premie Minis e to kapav lot eleksion, gagn sa eleksion la. E mwa, mo pou demann, mo fer enn lapel a Lonorab Pravind Jugnauth, fer enn sistem de factoring e lerla soulaz tou sa bann dimoun la de zot soufrans. Konsernan enn deziem vole, konsernan lafer de Misie Dawood Rawat, mo pe poz Pravind Jugnauth enn sel kestion, mo anvi li reponn mwa atraver lapres. Fer koumadir Misie Dawood Rawat gagn so ka o nivo arbitraz, kouma lafami Bhunjun inn gagne. Mwa, mo anvi demande, li dir piblik, li dwa nou sa repons la, li dwa tout lapopilasion morisienn sa repons la, kouma li pou repey sa. Setadir, eski nou pei pou al bankrot parey kouma Fidji ti vini ena inpe letan de sela? Eski nou lavenir, mo zanfan, so zanfan asire? Eski fason pe ale, proze Metro Express, eski nou pou resi trouv demin? Eski an fezan Metro Express e sa bann gaf kontini ki pe fer la, fer mwa rapel kouma nou ena enn gouvernman Gaston Lagaffe, e mo ti mem dir semenn dernier, si linkonpetans ek le ridikil ti pou touye, boukou, nou ti pou ena boukou lanterman pou ale, sirtou bann seki dan Konsey de Minis. Ena mem enn depite, Deputy Chief Whip, li dir ou, 1.3 milion fwa 10 sou, li fer ou 13 milion roupi. Si li ti dir 13 milion sou, petet mo ti pou konpran. Me li pe dir, me donk sa montre ki nivo nou parlman ete, sa pe montre ki nivo nou pe ale. Mo ti anvi fer resortir, mwa, Kaviraj Bokhoree, mo'nn pran langazman pou lans En Marche Maurice. En Marche Maurice pe sizer Misie Rama Valayden, Prezidan Repiblik, e pe sizer enn dimoun de le kalib de Salim Mothy, Deputy Prime Minister. Tou bann lezot depite, tou bann seki pou vinn dan Konsey de Minis, se bann dimoun, bann profesionel. Nou ena kouma Dokter Ramkhushal Singh, nou ena mem bann sertin non ki mintnan mo pa pou site, pou bann rezon evidan, me ena enn lekip solid. Nou, nou pe dir En Marche Maurice pe amenn le batay ki le MMM dezane 70. Mo ti pou dir tou dimoun, tou profesionel, tou non-profesionel, tou zanfan, tou paran, tou adilt, tou granmer, tou granper, tou tiatia, tou tiati, tou kala, tou kalou, tou matant, tou tonton, ralie deryer Kaviraj Bokhoree. Mo ti pou refer enn lapel, tou bann dimoun ki interese rezwenn le mouvman En Marche Maurice, le Parti du Peuple, nou ti pou demann zot, email mwa zot CV lor kbchambers@live.com, kbchambers@live.com, oubien zot email mwa li an tan e lie. Nou pe vinn avek enn mouvman an fors. Nou pe vinn, mo ti pou demann zot soutenir mwa nimero 18. Zot, an votan Kaviraj Bokhoree, zot pe vot lavenir. An votan Kaviraj Bokhoree, zot pe vot lavenir zot zanfan. An votan Kaviraj Bokhoree, nimero 18, zot pe vot zot zanfan, so zanfan. E ar nou, pena katakata, pena zet. Mwa, mo pe dir lapopilasion nimero 18, ki sa lapey ki mo pe gagne, anviron 165 000 kan mo pou eli, mo pou azout 35 000 roupi lor la, pandan sak mwa, mo pou aste bann liv pou bann zanfan, diksioner, bann granmer, bann granper, bann kala, bann kalou, bann dada, bann dadi, ki pena kas, nou pou aste e nou pou montre lapopilasion resi. E mo pe pran enn pledge, mo pe pran enn serman zordi, tan ki mo pou dan parlman, zame enn roupi lapey depite, minis, premie minis, mo pa pou konsome. Mersi.